Við þurfum að bjóða upp á sterkt og gott háskólanám og fjölbreytt háskólanám. Við erum til dæmis hérna með fyrsta árs nema í íþrótt og heilsufræði sem við verðum að kenna hérna í Reykjavík í fyrsta skipti og þetta stór hópur og það erfitt að taka á móti stórum hópum þegar maður ekki vel fjármagnaður. Háskólarnir eru bara gjörsamlega komnir að þolmörkum og það væri ekki nema fyrir einskæran áhuga og þarna starfsmanna sem að við keyrum þetta áfram en það gefur auga leið að ef að fjármagn ekki til staðar þá ekki hægt að skila bæði fullri virkni í rannsóknum og kennslu.